How y'all doing? Welcome back to my channel, family. Welcome back to yet another makeup video, but this time I'm doing my makeup in Otjiherero. So anyway, welcome back to my channel, family. Welcome back to my regular degulars, my day ones. Welcome back to only you. Okay, welcome also to those that are new on this channel, child. Welcome to you that is new in this channel. If you have not watched my other videos, please do hop to my other videos and go and check them out. Show me love there and come back and finish this video, because this video is, it's aight, you know, I tried my best, honey. I tried my best to give you content in Otjiherero, and if I failed you, I'm so sorry. I humbly apologize for my mistakes and for those that are yet to come. And for those that have not subscribed to my channel and would love to subscribe to my channel, there is a red button down here, somewhere here, there, here, but there's a red button written subscribe, and if you hit that button, it turns and it says subscribed with the ED. So you'd want that for yourself. You're going to go ahead and like this video and comment on any other video you would like for me to put up. I'm particularly really happy today. I've been happier, but today I'm happy. I've been happier, but today I'm happy. And if you want to find out, look out for this red t-shirt in some other video and hit on that video, and you might know why this girl's smiling so big. But yeah, so please do enjoy this video. This video, we're only going to speak Otjiherero. For those that do not understand the language, please just follow through, because it is also a tutorial. And I am also putting on, it's not a review, but I'll be using the Revlon. I used the Revlon Colorstay 24 hour mask friendly foundation for this look, and I am reviewing this foundation. I have applied this foundation. I did go out for 2 hours, so it wears fine. Apart from these lines here, it wears really fine. It doesn't come close to my LA Girl, but you know what, it does the things that needs to be done. And also, it's mask friendly, so it doesn't transfer onto your mask. So for the thumbnail also, guys, I want us to interact. I haven't really been seeing us having conversations in the comment section below, and I only want to say hi to Shipe. Hi, Shipe baby. Thank you, honey. Love you too. Letty baby. Only hi to those two, hey? Hi to y'all, because y'all the only ones that matter. Y'all the only ones that matter. A big shout out to both of you two, both to Letty and to Shipe, for always being my day ones, my ride or dies, my rock, my everything, that has hit over to my Instagram and is showing me love there. Please head over to my Instagram, follow me there so I can follow you right back and we can become, ready? Family, child. So we can become family. I'm so happy. But let's just get into this specific video and then we'll get into the other video later. And my hair was done by Anna. A big shout out to her. She did this, like, what, I've been wearing this hair for a month now, so I really am happy. They super, super long. Like, they so long, they pass my bum, and I paid nothing. I paid, what, $600 with the hair. $600 with my hair. Listen, if that's not a bargain, and I know how much these hair cost. So $600 with the hair, and you just come and sit and pay 650. So big shout out to her for making me look so dashing, so pretty. I'm just too full of myself today. It's because of that thing. Head over to that video and let's get unpacking together. But let me not promote that video too much on this video. Stay on this video and enjoy this video. The content is great. Thank you for always being here. Love you. See you on the other side. Bye. One, two, three, four. Ngatu ute vakwetu, mara ngunda hi ya uta, nu me vanga okuuta okuuta okurihepura. Me vanga okuuta nokurihepura rutenga, ngunda katwa kaundja nona yetu ndji. Me vanga okurihepura, me vanga kutja vi, ami nu mwami omuini me fula kutja vi, ami mba fordera nawa navi mana mOtjiherero tjandje. Mba ri po 30 nu, nambano mbi ya tenesi nai, mbi ri poka 70 nai. Me hee to, me hee, ami me fula nao. Mara ove, tjinga mo fula omuano warwe. Mamu fula omuano warwe. O fula omuano warwe. Setema puna ami. Tjinga mo fula omuano warwe, hita kehi mbo u ndji raere kutja vi Otjiherero tjandje nu, tjinga matu hungire mokavideo to, mokavideo nga. Mo fula vi, mo fula kutja tjiri Otjiherero tjandje otjiwa poo otjivi. Mara ṱiza motjiuru tjoye kutja vi, ami hi ye hungire Otjiherero, hi ye hungire Otjiherero noho, hi ye hungire Otjiherero tjimuna, me hee to, tjimuna tjinga mba sokutja mbi hungira. Okutja ṱiza imbi uriri ngunda mo ndji judge. Alright, okutja ami me ungurisa okapensela nga. Mbe ke randa mo Foschini. Mba randa mo Foschini. Ya ri ne-180. Iya, i ri nai, mara mbi fula kutja ondike tjinene, okutja hi i ungurisa komunda mbo, mbi ungurisa komunda mbwi. Mena rokutja omunda mbwi ombu mbi ungurisa kutja mbi ne ozombumbu zandje. Mbi yere ozombumbu zandje. Okutja ami ongwete okasipili kehi mba nu. Ngahino ngwe ripura kutja me ungura ye. Okutja me yere oumbumbu wandje meyuru uriri. Me yerura oumbumbu wandje. Pa utu ostyle ombe nu. Pa utu ostyle ombe, ovandu ve na. Pa utu ostyle ndji ombe kutja ovandu ve twa ko ona imwe ndji yerura ozombumbu nawa nai. Mara mena rokutja ami hi nona ndjo, mbi ungurisa ona ndji, nu i ungura nawa uriri. Toho ami hi ya kakara noproblema kutja kai na kuungura, i ndji ungurira nawa uriri kutja ami me kaundja komurungu okuungurisa ona ndji. Ndji isire mbi nokandjumba. Tjinga mamu vanga kutja ocorona noho pe ri nawa. Okutja me yere uriri ozombumbu zandje kombanda uriri. Nai uriri. Indji mai vatere kutja ozombumbu nḓo nḓu mba yere kombanda nu, ze kare kombanda. Mo verstaan nao nu? Wa zuu? Wa zuu nu? Okay. Okuyera nao uriri. Okuyera oumbumbu woye meyuru uriri. Okuyera nao. Okutja, tjinga u toora okamuno koye, wa memekere pehi nambano. O platisa kaṱiṱi. Platisa kaṱiṱi uriri kutja i haame. Oviṋa mbi wa ungura vi haame. Ami nu mbi ku raere noho, mbi nomukova, omukova wandje omukova mbwa kaha. Mbi nomukova mbwa kaha tjinene. Okutja mbi sokutwa ko ononyingi, like, ona yokuvatera toho, mbi sokutwa ko onyingi. Okay. Mo munu nao. Okukamura uriri kutja vi, ya kutja mamu munu mbi me munu. Kutja ze yeruruke, ze munike ouhirona. Ze munike ouhirona ngunda kawa uta. Okay. Ndji ya kutja nai me utu nai ngo. Indji noho o L'Oreal o Highlight Contour Brow Artist. This one, indji mbe i suvera mena rokutja i ri nai. Yu, ami okapenzela kangamwa akehe kwe ndji pe ku ke ri nai nu. Me ungurisa. Ine nambirahi, me ungurisa. Okutja indji mbi ungurisa okuyerurura uriri ndo okutwa mo. Okutwa po poruveze, pu me fula kutja hi nozombumbu ozengi. O ripurire ko, ove ungura imbi vyoye uriri. Ami imbi vyandje mbi ungura nai. Mo munu, okuyerurura uriri. Ombumbu ondo, tara ami nu, hi no, ami kaami omundu ngu mbi ripurira ko kutja ozombumbu ze sokurira ina na ihe i sokurira ozo, kaze sokusana. Ami indi uriri tjinga maze nga ze ri pamwe mbo uriri nga tjinga wa hakahana nai mo ndji munu kutja aa, ze ri pamwe. Imbyo ombi mba hepa uriri. Imbi vyarwe mbi na mokuzombumbu ze sokusana, okusana, okusana, okupapa. Ka story yandje ndjo uriri. Nu nderi u noviṋa vyoye omuini nozombumbu zandje kutja, aa, Juliana, ozombumbu zoye. Imbyo ozo story zoye omuini, mundu wandje. Okukondja na zo, kondja na zo, kondja na zo, kondja no story yoye omuini. Right, matu i komurungu. Me ungurisa o Revlon, mbwae ndji ya hangauka mba mana, tjiri, tjiri, mba ungurisa. Me ungurisa o Revlon, o concealer mo 06 Deep Fronds. Indjo hi nee hingire mOtjiherero, ndja tjangwa ponamba. Otjivara, otjivara, o 06 Deep Fronds, ami ndji tjata. Mara me tjiti nai. Okutja mbi toora ona ndji, ondji mbi ungurisa, okutja i twa po nai. Ami hi vanga kutja opuwo ombumbu aihe opuwo ondji no concealer tjinga, aa. Me tjiwa kutja ovandu kwetu mbi ve twa po, ami hi nokuvanga nao. Mo indji, mena rokutja ona ndji me ungura ndji nu, ona yombepera, okumunika kwombepera. It's a winter look. Okutja hi nokutwa ko oviṋa ovingi. Alright, okutja me skoonmaak kehi nai. Noho tji mba vanga okuheya nu, tjinga mo tara nawa nai, tara pozamba nai. Mo munu mba. Nai mba. Mbi nozombumbu nḓu mba twa keri. Handje me i koharive. A twa ko oumbumbu ari. kutja atu kamunike nawa mokati kovakwetu. Yee! Mara mba munikire nawa, mboka mba munikire nawa. Okutja nambano ami mbi kara noproblema ndji aruhe tjinga mba twa ko ozombumbu. Tjinga mba twa ko ozombumbu, kape kara omundu ngu yenena okuisa ko ozombumbu zandje. Mba rora okupaha motjomuise tjeṋu tji, hi ya rora okumuna omundu ngu twa ko ozombumbu zandje, a yenene okuisa ko ozombumbu zandje. Tjinga mamu tjiwa omundu ngu twa ko ozombumbu, nu tjinga mba mana oviṋa vyandje mbi me vanga okuungura nozombumbu nḓa, mo yenene okuisa ko ozombumbu nḓu wa twa ko nu. Twa ko kehi mba, twa mo mocomment kutja vi, ze ri pi, ingwi ma yenene okuungura ozombumbu zoye, u isa ko noho. Nu ove omuini, nderi ove oservice provider, mo yenene okundjitwa ko ozombumbu, nu mo yenene okundjisa ko. Twakena ena roye nonomera yoye, mena rokutja pe novandu varwe noho mutu mbe nounahepero, mbe nozoproblema tjimuna ami noho. Okutja atu hee tu lieve nawa uriri, twa mo onomera yoye, twa mo ena roye, twa mo opage yoye, twa mo oviṋa avihe mbi matu hepa, tu ke ku pahe, tu tare kutja vi oviungura vyoye oviwa, eṱe tu ritarere ko. Mena rokutja tjiri tjiri nu mbi kakara noumbumbu kemwe mba, kemwe mbena, mba nana, mba pora ozombumbu zandje omuini za hoka. Ami omuini mbi nozombumbu ozombo ozonde toho. Mara tjiri mbi nozombumbu zandje omuini ozombo ozonde uriri. Ongwaye tji nga zu okuhangauka nai mena rokutja ovandu kave ungura oviungura vyawo nawa. Ami tje twa ko ozombumbu nu mena rokutja me ungura ozombumbu noho kovandu varwe, okutwa ko ozombumbu. Mba ri nosalona. Ami e isa ko ozombumbu zandje, mba ri nokamuti ake isa ko, make nyosa, make isa ko, ake isa ko, make nyosa, mara make isa ko. Okutja me ku raere uriri kutja o paturura omeho woye, ngandu tji mbe ku raere kutja paturura omeho woye. Ove tjinga wa paturura ngunda ami hi ya tja paturura, haye, mamu hakaene, ai ku nyosa, munyine. Kombanda hi nokuṱuna ko, tjinga me twa ko ofoundation yandje, otjinga me ṱunu kombanda. Mara ngunda kombanda mai kara nao. Alright, matu i koviṋa vyarwe. Alright. Me ungura ombepera, ona yombepera, okutja me ungurisa. Sorry. Sorry. Ase. Anyway. Me ungurisa. Hapo, nokutjiwa nambano. Matu tjiti pu inḓa nai, inḓa nai, indji nai. Mara nao, me kamba nai. Ohiye ngwi. Okay. Me kambura ndji. Me kambura ndji. I ri tjimuna ongara. Okay. Me twa ko, me hiti puno Pro Concealer motjivara, the yellow concealer. Okay. O ripurire ko. Mo kavaza okuhihamwa otjiuru uriri. Okay. Noho otjiṋa tjarwe tji me vanga okuhungira, nga hi na konokumuna, hi na okunana, hi na okutjita nai, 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 tjimuna me isa ko oviṋa. Me nekere mo, me nekere mo, me nekere mo. Nai tjinga mba katwa ko ona ndji yokehi ndjo nu, ondjo ongara ndjo ndji me ungurire ko, ndji me ungurire ko nu. Wa munu kutja hi ya tjita nai, mena rokutja me vanga avihe, avihe vi sekame, vi ye, ami eṱe tu ungurire ko oviṋa avihe. Mena rokutja kai na kuvanga okundjiungurira nawa. Oha me vanga kutja i ye, mbi ungure ko oviṋa avihe. Oha nai mba mana toho. Mbi ri nawa uriri, me fula nawa. Ove tji wa konokumuna, opuwo. Okay, nambano me ṱunu. Me vanga okutuna oviṋa mbi mba ungura mbi. Mba ungura nawa, me vanga okutuna. Okawaipa ku me ungurisa esikonmaka. Okabrasha kandje nga. Okuisa ko imbi oviṋa avihe mbi mba ungura mbi. Nambano me vanga okutja katiti, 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 katiti. Okutja matu ya ku imbi. Mbi ndongera mbi. E kambura nda itjo tjibrown tji tjimwe tji tji ri mba uriri. Otji me kambura. Tji mba kambura nao ona ndji, tji mba kambura nao, oha nai mena rokutja mbi nona ndji obrown ndjo kokaputja. Me kambura kehi mba. Kutja tjinga mba kambura kehi mba, eke randje kari handa tjinene. Noho me vanga okutuna uriri. Hi na kuvanga oku. Me vanga okutuna uriri. Opuwo. Me vanga okutuna uriri. E manuka noho ndjo, otjivara atjihe tja manuka. Opuwo mba vanga okutuna nao uriri. Mo munu nao pe notjivara tja kadifferentiate pona mbo. Mai kamunika nawa uriri, amuwari. Me nana o eyeliner, o wing liner. Nane kwindji. Mba mana. Ai, sorry, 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 sorry. Okay. Okunana onandje yokombanda yomeho nu, mba ungurisa Pretty. Mba randere mo Foschini ko 54 mozondola 4. Nambano me utu okuungura omurungu wandje nawa nambano. Ii. Me ungurisa. Me ungurisa, papa. Okutja me ungurisa o Revlon yandje. Mara ami nu, ami omuini tjinga mba ungurwa ku Muhona, ndji mba suvera ondji, ya yanda mboka. Ya yanda o LA Girl Pro, ndji mba suvera. O High Definition Long Lasting Illuminating Foundation motjivara bronze, nu? GM 651 bronze. Indji nu, i hita motjivara tjandje nu, i hita momurungu wandje nu, ai sana motjivara tjandje nu, hi kara nokukara kutja ona ndji kai na kumunika nawa nu moiperendero nu, moiperendero nu, ayee, moiperendero ona ndji nu, indji. Kai nyanda, kai ku munikisa kutja wa rira omuihapa katiti nai, me hee ona ndji kotjivara tjandje nu, i ungura nawa navi uriri. Okutja ami mena rokutja mbi nomukova mbwa kaha nu, omukova wandje wa kaha nai vi man. Okay, that's a sign for me to stop. Omukova wandje wa kaha navi tjiri mboka. So I use the illuminating foundation. That is what works for my, yeah. It tells me that I'm wrong. Indji raera kutja mba zunda. Ndji vatera o illuminating mena rokutja omukova wandje wa kaha tjinene nu ondji ungura tjiri tjiri okuungura, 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 okuungura. Omukova wandje kau munika okukaha, kau munika ouyapa, u munika nawa navi uriri. Mara ya manuka, hi ya ya kostora okukaranda yarwe. Mba ya kostora, e defenda kutja vi, pi na indjo, ona ndjo Revlon Colorstay, nu? It's the one, ondji ri mo tin nai, indji ndji me ungurisa o caramel. I mean, okutja ongwaye ovandu tjinga ve ninga ya seama o caramel nu, mara ami kaami o caramel, o caramel i ndji munikisa ouyapa man. Kai haama nawa, mara indji mwatjiri, indji movikando mbi mba ungurisa, mba ungurisa po ovikando vivari vitatu nu, movikando mbi mba ungurisa, ya haamere nawa uriri toho. Kaye ndji munikisa ouyapa, nokundjimunikisa ouyapa kehi. My undertone was like a little whitish. I didn't like that. Mba sokuhungira mOtjiingirisa uriri, mbwae ami oviṋa mbi ami hi nee tjiwa kutja hi utire pi. Vyarwe mbi me ungurisa o Revlon yandje Rose Gold. Ndji isire. Me ungurisa o Revlon yandje nu mo Photo Ready Rose Glow. It is also an illuminating primer. Ami mena rokutja mbi nomukova mbwa kaha, verala ponamba i kombunda mbwini nu. Opu mbi za okuungurisa oviṋa mbi nomaze man. Ngunda hi ye ya noho, mba ungurisa, mba twa mo, mave pitisa otjindoroma okuya ve ke kutwa, okuye kunana oindoroma yetu, ovandu vetu nyengura mba. Okay. Hi na kutwa ko onyingi, me mu raisire kutja ongwaye. Ongwaye tjinga mbi hi na kutwa ko onyingi. Indji uriri. Onotjivara otjiwa, mbe mu raisire. Kavara tjimuna omuṋa mokoto. Kehi yeho nu. Mba meho tjiri tjiri. Ami verala nai noho tjinga ku nombepera nai nu taa okutja omukova otjinga u erg ma kara nambano. Tjinga ku nombepera nai, ayee nambano omukova wandje otjinga u fula nao. Otjinga u uta okunyenyena no okuvanga okunyandera kombanda yandje. Tjinga ku nombepera nai. Ae to, mara opuwo mbwae tu tjite vi. Okuyenda komurungu uriri. Matu tjiti. Otjinga mbi nopa. Mba nopa, mba nopa, mba nopa, mba nopa tjiri. Kehi yeho randje nai nu, opu i tjita indjo cakey feel ndjo ndji mu raerwa ndjo kutja vi, your foundation should not be cakey. Tjikuki. Oh God. Then otjiṋa tjarwe tji mbi tjita nao, tjinga mba mana mbi nai, otjinga mbi twa ko foundation yandje, mara foundation yandje rukwao nu, amu tarere. Mbi twa ko keke randje, mara hi twa ko keke randje, mbi twa ko kokambapira kemwe nai, mara okambapira ngo mba abuse man. Okutja me twa po nai keke randje, mba twa ko keke randje, o primer yandje nai ndji, me drepa, me drepa okana kemwe. Mama, ndji tjina etoora ina ondjo. Otjinga mbi mixa. Mu munu. Nao. Okutja tjinga mbi twa ko komukova wandje, mena rokutja indindi. Mbi mixa nao mbwae. Okumixa nao. Hapo okutwa ko komukova wandje. Tjinga mo zuu kutja vi, I'm getting a face beat. Ombi. Mo ritono momurungu. Face beat. Ho tjiwa. Nai mo tjiwa. E twa ko ozombumbu zandje, e kotoka. Wa zuu, me ku twa ko ozombumbu zandje, e mu kotokere. Ona ndji mba ri me huna o foundation yandje. Okutja ndjino o foundation noho ndji me ungurisa okuyeka ko ozombumbu zandje kombanda. Okay. Wa munu. But kai na okumunika tjimuna o full coverage yandje ndji na ya ri o full coverage toho. Mara opuwo katu na okuhingira oviṋa mbya koka, mbya manuka. Okay, me twa ko ozombumbu zandje, kotoka ko camera yeṋu ndji. But now bye. Ozombumbu nḓa, ozombumbu nḓa mba twa ko. Okutja me haamisa omurungu wandje. Hi na kuwari kutja vi mo tja tjike, ami me tjiwa kutja ongwaye tjinga mbi twa ko ona onyingi nao. Me tjiwa kutja mo ripura kutja ongwaye tji u sokutwa ko onyingi nao, kanyingi nao. Ami ozombumbu mbe ungura, mbe riungura ozombumbu noviṋa mbi orure pe ṱeki pi. Okutja mwa undjira ya tja ngandu koiri ndji noho hi na kutja vi, onyingi poo kanyingi? Mo ku ndji raera nao? Mo ku tja nao. Nokuhuro. Okay, ami mbi hi ungura onyingi, me twa ko katiti uriri. Imbi ovingi mbi hi ungura. Me twa ko katiti nao. Okay. Ngunda aikaha. Ngunda aikaha o Revlon. Ami no Revlon, muatje, ndino ndi eṱe mbu tu ri ko uriri. Eṋe mbu mamu lese. Mara eṱe mbu tu ri ko. Indji e twa ko o contour. Mara it's opo mba uriri pu me twa po. Pu me ivangere uriri. Mba uriri. Nokuivangera parwe ka. Tjinga mo tjiwa, mo tjiwa, tjaa ko nokutjiwa, zemba. If you know, you know. If you don't get it, forget about it. Ai. Manyando uriri arikana, uriri. Me ku raere. Tjinga mo yere nai nu, mai tjiti kutja vi, tjinga me ke ku twa ko ndjo ndji me vanga okuyekutwa ko. Handje ndji ri mbo. Okutja pu nokomunda mbwi, pu na indji ndji mba vanga kutja i kahe, mutu ya kaha nai. Mena, me hitisa. Tjinga mo zuu, mo zuu, tjinga ko nokuzuva, zemba, mbe ku raere. Okay. Nambano, also what I've started doing, which is new, otjiṋa tjarwe tji mba utire po otjipe, ona indji i ri mo Expresso, o essence, o contour yandje nu yopoyuru. Hi twa po pu nona rukwao. Hi twa ko cream contour. Hi twa ko powder uriri. Mara imba mba twa ko cream contour, which kombunda ndji me seta pu na indjo powder contour yandje. Indji me utire mba. Imba nai, e eta ko kehi nai, e utire mba, e eta kehi nai, e tjiti nai, opo. Aha, atu ezira kehi. Mena rokutja i nonyo onyingi nu, me tjiti kaṱiṱi. Tjimuna me ṱunu, tjimuna hi nokuṱuna. Tjimuna me ṱunu, tjimuna hi nokuṱuna. Muna, tjimuna me ṱunu, tjimuna hi nokuṱuna. Tjinga mba utu okumuna kutja ye utu okumanuka motjimbotela, otjinga me utu okuneka nambano. Otjinga matu hitisa. Because why? Nai me blenda. Otenga kana ya ri ohepero okublenda, twa twa po. Nai matu blenda. Okay. Kutja kai na okumunika ondau, mama i muna ondjo. Kai na okumunika okuza kokure, opu mbi vanga. Ami hi na okuvanga kutja u munine okuza kokure, kutja atu. Sikove. Ai tji ya po. Wa twa po ye. Tu ri moine ipe. Indjo Avon. Avon blush. Cream blush. Ve ndji hindira oka cream blush. Okutja inga me twa po kombanda mba uriri. Kaṱiṱi uriri toho okukutirisa uriri. Me hee toho. Omundu noho u sokutirisiwa. Ouṋa utatu nao uriri. Mara mena kutja oningi. Koza nao. Koza nao. Koza nao. Eṱe muno. Kaṋa nao. Kaṋa nao. Wa mana nao. Okutja indji hi na okuyesa kutja i haame kaṱiṱi, mena kutja vi, hi na okuvanga kutja i rire osterka. Hi na okuvanga kutja i rire osterka, okutja me hitisa uriri. Hi na okuvanga kutja i tjite ozonyingi. Oviṋa avihe mbi ozocream nu. I'll come and set them now. Me ke ku zehamisa mba me. Kaṋa uriri ka mwa. Me hee uriri ka mwa. Ka mwa. Okay, nambano it's time that I set what I have done. Ami munika nawa kwetu. Munika okambopi. Anyi mwe tjipi. Mbopi ya uṋe, mbopi ya Cornelia Ndjavera. Okay. Alright, matu utu okuseta na indji o Essence. Ondji me seta na yo ndenga omurungu wandje auhe. Tu ri pokumana. Okuseta o blush yandje mopink, kai na mundu wandje, ya ungurisiwa ya lata opink, ya tjangwa pink uriri. Otjinga me seta o blush. All of those are settings that needs to be set. Avihe mbyo mba seta. Sorry, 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 sorry. Me fula nawa toho, me munika nawa. Then, atwa ko ka highlight. Nambano, again, indji mba tjendja. O highlight yandje, mbi twa po mba uriri. Imba uriri. Na imbo. Imba uriri. Na imbo. Oh! Nderi nyanga. Opuwo. Vyarwe ozondundu hi ungura. Ahe, mba toora o banana yellow, o LA Girl Pro setting powder, oviṋa oviporoporo uriri, oviporoporo uriri, ondji me ungurisa. Tara, kai pure. Ai, sorry. Omurungu wandje mba mana vakwe. Oka lipstick uriri ku me twa ko. Handje mba mana. Oka lipstick uriri. Me twa ko. Handje mba mana. Opena ndji nu, u muna mo shine. Mba pewa ku Hannah Angula, ngu ungura o makeup. Tjinga mba ya ko class ye nu, otje ndji pa ona ndji. Opena ndji. Ozengi. O ndji pa ozengi. Omuatje omuwa. Omuatje omuwa, womutima omuwa, I do recommend. Kutja tjinga mo vanga okuungura o makeup, mo vanga okurihonga okuungura o makeup, twende ku Hannah Angula, she is hands on, me ku vatere, me ku vatere oviṋa avihe mbi wa hepa, omundu omuwa, u nokamutima okawa. Tjinga mo sekera noho, tjinga mo sekera noho, me ku vatere noho. Ami we ndji vatera nawa navi uriri, tjiri, tjiri, okutja I recommend her services. Tjinga mo vanga okuungura o makeup, do indjo o group. I think it's 1500 or so, mutu. Hi nokutjiwa. Mara o goedkoop, u rore, u tare kutja u ungura vi, ma ungura vi puna ove before you go and purchase. Oviṋa vyarwe mbi ovingi. Ayanga okutry ona makeup foundation ye. I really want to. I really want to go and try her makeup. Undja. Okay, indjo ka LA Girl Pro. Hi, Baba. It's fine. Okay. Ah, jy het gister Tamara al gepraat, away. Sharp. Thanks, bro. Okay. Me vanga okumana omurungu mbwi. Me tjiti ozombumbu zandje zokehi nḓa. Mara twa hongwa okutrika, mundu wandje. Ovandu mbo mbe tjiwa oviṋa, ve tu honga outricks. Maku za vi pu nokananga nai nu, okumotoora, okumotoora. O tjiti nai, o tjiti nai, o tjiti nai, o tjiti nai. Okutja atu tarere pamwe ari. I don't know kutja mai ungura poo kai na kuungura. Okay. Ame ungurire kehi mba, omo tarere kombanda mba. All right. Ndjo mbi ri o happy. Happy. Happiness. Okay. Ami mena rokutja mbi nouho ouṱiṱi nu, omeho yandje kamanene. I've got generally really small eyes. Mbi toora, ami ona ndji nu handa mba randa pi? It's like a 2-in-1. Mbi toora ndji. I outline my eyes with it. Now it just brings my eyes. I yeta omeho wandje ye munike tjimuna pop of color. Do comment in the comment section kehi kutja mo fula kutja mba ungura nawa, poo mo fula kutja hi ya ungura nawa. Ami mba tupuka somewhere hakahana nu kutja okalapi kandje kake na okumunika nawa. Me vanga okuyarura ko. Ake munika oufani. Okuyarura ko. Ngakanya. O Beauty Max wandje. Mbi na kemwe mba. Kemwe mbo. I think that's enough. Beauty Max wandje. Boy. So, I think I did a good job. Oh, hello. Okay. And then, go lastly, lastly, just to make my face look like something. Whew. Mu fula vi, mu fula kutja mba ungura nawa, otjiṋa tji matji munika nawa, outenda wandje, my earrings. Twa mana vakwetu. Nai munika vi? I like it. Me like. Me like, me like tjiri. Mai munika nawa. Okay, ya manuka o video. Ndangi kutja mwa kara nganda mba. Ndangi korusuvero. Tjinga mamu vanga kutja mbi ungure okangamwa onge movie, okangamwa onge ke video, tji mamu vanga kutja mbi tjite okavideo karwe, ndji raere. Mara twende kokavideo karwe ku mba zara oka T-shirt nga, mu tare kutja ongwaye tjinga me munika nawa nai, me fula nawa nai. Pe ri nawa, ndangi kutja mwa kara nganda oiri ndji. Subscribe, tona oka like, commente kehi mbo. Mwa suverwa, mwa zuu. Bye.